Lo que estamos festejando es la festividad de San Pedro y San Pablo, que fueron los dos apóstoles preferidos del Señor Jesús y bueno, y que murieron más o menos en la misma época. Uno en el Monte de la Hostia y el otro crucificado boca abajo porque se creía indigno de morir como su Señor Jesucristo. Así que bueno, es una fiesta un poco pagana y un poco religiosa. Justamente digo, mucha gente que se va acercando me decían que el segundo año que vuelve a retomar la fiesta, ¿es así? Exactamente, no se hacía hace 15 años. Ajá. Y bueno, los que tenemos recuerdos de nuestra infancia hermosa, hace 2 años, este es el segundo, que lo llevamos a cabo con el grupo de perseverancia de la parroquia San José de Cerodino. Y lo importante es que están también los chicos, digamos, dejando un legado, si se quiere. Tal cual, porque lo que queremos hacer es lo mismo que hizo Ana Palena con nosotros, Valindo Brusa, la gente del barrio Hospital. Antes eran simultáneas 2 o 3 fogatas en el pueblo. 15 años, no pasó nada. Y el año pasado volvimos a retomar con muchas ganas y bueno, y acá estamos por segundo año y espero por muchos más. Y además con la posibilidad el día de hoy de compartir una chocolatada para los chicos también. Tal cual, porque lo que se piensa es eso, es poder unir a la comunidad toda de cualquier credo o no, porque eso es el fin de esto. Por más que lo organicemos los chicos del grupo, los chicos, yo no soy chica, pero que lo organizan los chicos del grupo de perseverancia, la idea es eso, que toda la comunidad esté compartiendo un chocolate caliente y una factura. Lo que estamos haciendo es la fogata San Pedro y San Pablo y se está realizando de ahora en adelante, se va a realizar todos los años. Bien, ¿tu nombre es? Morena. Bueno, Morena, contame, ¿cómo llegó el hecho de trabajarlo en sí? ¿Quién te inculcó esto? En mi casa somos católicos y cuando se dio que iban a hacer el grupo de jóvenes, a mí se me ocurrió ir, fui, después me empezó a gustar y después, el año pasado empezamos con la fogata y ahora se siguió haciendo. Y este año seguimos. Bien, ¿nombre, señorita? Luisina. Bueno, Luisina, contame, ayudando también, dando una mano si se puede, ¿no? Sí. Bueno, nosotros empezamos a hacer la fogata el año pasado. Era un grupo de la iglesia, pero ahora se dejó de hacer. Sí. La fogata se empezó a hacer el año pasado, desde hace 15 años que no se hacía y ahora en más la queremos hacer todos los años. Bien, y además la posibilidad, ¿tu nombre es? Magali Broy. Magali, la posibilidad también de convertir una chocolatada, que es la idea. Sí, seguro. Hay muchos chicos que están necesitando ahora con el frío lo que es la comida y estar calientito, ¿no? Por esos motivos más que nada. ¿Se siente contenta de participar de este evento? Sí, muy contenta, estamos orgullosas de poder compartir esto con la comunidad.